Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna, mauliate ma. Gabe ma jala horas di hita saluhutna. Di Amanta Debata di pardenggan basa i, ala dirahut holong do hita di bagasan tingki on. Jadi na parjolo mauliate ma di hamu namboru. Sangap do hami dibaen hamu di partingkian on hulahulamuna marga Hutahaean. Dipatandahon hamu do hami tu hulahulamuna marga Sinaga di ulaon ni laenami di partingkian on. Mauliate ma di Tuhan. Dilehon Debata do ari na tiur, ari na denggan di apala tingki on. Tung mansai las tutu rohanami di partingkian on, di ulaonta sadari on. Jadi di las ni rohanami di apala tingki on hami ma antong martangiang tu Amanta Debata. Asa dilean ma di hamu namboru hahipason dohot angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Suang songon i nang di hamu laenami botonami. Dipasupasu Debata ma antong hamuna saluhutna, ditambai Debata angka pansamotan angkup ni naung adong i. Jadi laos songon i ma di hamu anggi parhundulnami. Gabe, gabe jala horas. Tung sangap do hami dibaen hamu di partingkian on marhite jambar juhut dohot sinamot na godang i na tijalomuna sian pamoruonta. Dalanmuna ma i tutu anggi parhundul laho pasangaphon hami songon tulang sijalo tintin marangkup. Di ulaon ni berenami di partingkian on, berenami na gabe helamuna, borumuna na gabe dohot borunami di partingkian on. Asa songon na nidokkon ni situatua ma tutu, tinallik ma antong landorong, bontar do ianggo gotana. Sisada boru ma hita di borunta on, di hamu marga Sinaga dohot hami marga Hutahaean, tung pe paleganlegan ianggo marganta. Ui ma tutu. Asi ma antong roha ni Debata. Asa anggiat ma antong berenami on marrongkap gabe on dohot borunta, rongkap ma saur matua tu joloan ni ari on. Songon na nidokkon ni situatua, hon pe inna jabu i, hot do i margulanggulang. Tung boru ni ise pe dialap boru i, bere i, sai tong do i boru ni tulang. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on, di hamu anggi parhundulnami marga Sinaga. Asa molo dung antong di ulaon ni berenami on dohot borunta on, molo hamu di jolo, hami ma antong di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma antong di pudi. Asa sada ma hita mangulahon di angka ulaon di las ni roha manang ulaon na asing pe di keluarga ni berenami on dohot borunta on. Di angka di ulaon na mangihut tu joloan ni ari on. Jadi songon i pe nang di hamu lae dohot hamu ito. Jadi tung pe boru Sinaga ho ito, boru Hutahaean do ho molo di jabunami. Atik tung adong pajumpang ho dohot marga Hutahaean di Pulau Batam on dohot di na asing pe, amongmu do i, ibotom be i. Asi ma antong roha ni Tuhan. Dipasupasu Debata ma rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma antong rongkap gabe, rongkap mamora hamu, rongkap saur matua tu pangarantoan ni Amanta Martua Debata.